Esta ausencia infinita. Runachakuna, allin p'unchaw, kunan noqayku ruwasaqku huk willakuyta. Amiguitos y amigas, buenos días. Hoy día hay que actuar un cuento, para lo cual les pido su atención. Abran sus orejas como yo, sus ojos, por favor. Hace mucho tiempo, una hermosa jovencita llamada Isicha Puytu sale de su pueblo a la ciudad para trabajar. Ay, maypicha kashan taytakura, kunanqa tukuniña mit'ayta, purisaq mask'aq. El curaca era la máxima autoridad. Ella trabajaba en la casa de este. Taytakura, tukuniña mit'ayta, ripusaq wasita. Ama Isicha, ama ripuchu. Ari, chikaqa kunan qanwan tiyakapusaq. Manan Isicha, manan, manan, manan. Mana ripunkichu. Qanwan chikaqa tiyakapusaq. Ari, Isicha. En ello, el curaca acepta y pide a Isicha Puytu que se quede en la casa de este. Entonces, llama a la mamacona para que ella pueda darle la ropa y que Isicha se pueda quedar en la casa del curaca. ¡Mamacona, hamuy! ¡Ay! ¡Kaypin kashani! Maypi kashan Isichay? Haqaypi tiyashan. P'achachimushanku. Ari, ya, p'achachimuy, p'achachimuy, mikhunata qaranki. Noqaña, noqaña qarasaq. En ello, la mamacona va a cambiarle la ropa a Isicha. Yaw, Isicha, hamuy, hamuy. Ima, ima, kaypi kashani, qhaway, imaynachus qusayki. Aw, ama nanachiwaychu, sumaqllata. Allinchu kashani? Ari, allinmi kashanki. En ello, la mamacona ya acaba de arreglarle súper hermosa a la hermosa Isicha. Allí se acerca el curaca. ¡Oh! ¡Isicha! ¡Ima munay sipascha kashanki! Ari, ari, nishu munaymi kashani, imayna kashani, qhawariway, ah. ¡Ah, Isicha! En ello, los dos empiezan a jugar y empiezan a divertirse. Ama, ama tirawachu, ama tirawachu. Aw, ama, ama chutawaychu. Isicha y el curaca habían jugado tanto que se habían cansado. Pero había algo muy triste. La familia de Isicha lo extrañaban como nunca. ¡Ay, picha waway Isicha! Kunankamachu mana ukhirimun, hayk'aqkamataq mana hamunqachu. Yaw, churiy, hamuy! Ima munanki mantay. Waway, waway, rinki! Mayta risaj. Phaway, phaway, usqhayta. Tapukusaj runakunacha. Risaj, risaj. Maypicha kay panay. En ello, el hermano va en busca de la hermana Isicha. Pitaq? Noqa maskhashani panayta, Isichan sutin. Ah, kaypi kashan, waqaramusaq kunallan. Ari, ari, waqamuy, ama hinachu kay. Noqaña, noqaña. En ello, ve a la casa y toca la puerta esperando a Isicha. Una mamacona le abre la puerta y llamará a Isicha para que se reencuentre con su hermano. Isicha sale de la casa y se encuentra con su hermano. Pita. Panay, maypitaq, imaptintaq mana wasita kutipunkichu, mantacha llakisqa kashan. Turaychu qan kanki? Pitaq qan kanki khankamaqta? Mana qanta noqa riqsiykichu. Imaynata chayhinata niwankima? Haku wasita, imataq chaypi tiyashanki kay kurakawan? Manan qantaqa riqsiykichu. Pi pi akaqhawacha qanqa kanki. Imatan chayhinata niwanki? Kay mikhuna kay apachimuwanmantacha. En ello, el hermano de Isicha le lleva la comida, pero Isicha no lo reconoce y lo empieza a desconocer. Le entrega la comida a Isicha. Kay, hap'iy. Mana munanichu, manan. Chayhinata chantapunki. Risaq, mana qankunamantaqa mana panaychu kanki. Ripuy, ripuy, mana munaykichu kaymanta. Hina kachun, ripusaq. Ripuy. Así, el hermano, al verse rechazado por la hermana Isicha, regresa a su casa triste y llorando. Pitaq chay waqasqan? Iman kapun, maymi panayki? Ima chay panay kanman? Chay millayma mikhunata ch'aqatawan imatapas chay panay kanman. Qan rinki, mana noqa munanichu riyta. Ima ninki? Mana nachu Isichaqa, mana charirankichu. Rini, munayta p'asachasqanku. Chaymanta niwan, imamaqtaq qhilli maqt'a nispa niwan. Imayna ninman chayta, manacha Isichaychu, ima manacha qanqa qaylla rinkichu, noqacha risaq uj p'unchay taytaykita kachani. Ari, riya, noqa mana risaqchu. Después de eso, la señora, después de mucho tiempo, se siente triste y empieza a mandar al padre para que éste pueda ir en busca de Isicha. Ya, qosay, qosay, hamuy. Ay, kaypin kashani. Qayna rin, churiyki sina mana Isichata pusamunchu, kunan qan rinki hina pusamunki, kay kuqawallatapis apayukuy. Ususinchista pusaramunki, usqhayllata pasay llaqtata kuraqpa wasinta. Noqaña risaq, noqaña. Phaway, phaway, usqhayta. La madre envía a su esposo a la casa de Isicha para que le pueda enviar una comida que la madre había preparado con tanto cariño para Isicha. Él va en busca de Isicha. Y otra vez se encuentra con una de las mamaconas. Ya, ya, warmi. Noqatachu rimapayamushawanki? Ari, Isicha puytuyman hamushani. Manachu waqaripunkiman? Ari, noqa waqamusaq. Allipuni. Suyari kaypi. Kaypi chikaqa suyasaq. Ari, ari. Isicha, maypin kashanki? Ima? Taytayki hamusqa. Mana noqaq taytayqa kanchu. Picha noqataqa riqsipakushawan. Waqamushasunki, hawapi suyamushan. Phay, phay. A ver, Maya, pitaq taytayri kasqa? Qan machu alquri kanki, noqata riqsipakushawanki? Manan qantaqa riqsiykichu. Amayá chayta niychu, wawallay. Kay mikhunallatapis apamushayki, mikhuykuy. Ima, ama kaypi tuyrapayawaychu, machu. Ripuy. Chhaynata niwanki, mamaykiman kunan willasaq. Ripuy, ripuy, mana munaykichu kaypi. Así, Isicha había rechazado a su padre desconociéndolo. En ello, su padre se va triste y llorando a su casa por haber visto que su hija ya no lo reconocía y que lo rechazó. Ay, mana chay waway riqsiwanchu. Ya, warmi. Qosay, maymi ususinchis? Ususinchisqa mana atiy riqsiyraqmi kapusqa, manan riqsiwanchu. Ima ninki? Mana charinkichu. Rin. Churintin, taytantin qankunaspa chiqnikunkis wawayta, manacha munankischu hamunanta, chaycha mana rinkischu. Unquqmi kapusqapis, hunt'a unquqña. Ima nishanki? Manan chayqa chiqaqchu, llullakushankismi qankunaspa. Así, la madre piensa que ni el hermano ni el padre fueron a la casa de Isicha y se siente muy triste. Además, porque el padre le había contado que Isicha estaba embarazada. Chayarpushanqañachá wawayqa, qhepa p'unchaykunata suyallasaq. Así, la madre va a esperar a la hija. Después de mucho tiempo, la madre decide ir por ella misma a buscar a su hija, ya que piensa que el padre ni los hijos quieren ir a ver a Isicha. Kunan p'unchaykuna rirusaq ususiyta pusaramusaq chay qosaypis churiypis bishuntan niwanku manachá rinkuchu. Ususiymanqa noqapuni chayarquspa pusarakampusaq ususiytaqa. Ella va en busca de su hija rumbo a la casa en donde trabaja. Mashkaramusaq wasinta kurakaqta. Haqaychu waway, icha manachu. Yaw paya, pitaq qan kanki? Imata munanki kay? Isichaykunita, Isicha waway, imata ruwashanki? Kay tukuy p'unchayña suyayamuykipas, manataq hamunkichu wasinchista. Waway, mamaykin kashani, haku ripusun wasinchista, waway. Ama sapankaykichis kaypi riqsipakuwaykichischu. Manan qanta noqa riqsiykichu. Ima niwanki, waway, mamaykin kashani, haku ripusun wasinchista. Maytan riyman, yaw qhilli paya, pitaq qanri kanki? Imanaqtintaq chaykunata rimanki, millayta, waway, mamaykin kani, haku usqhayta wasinchisman. Kay mikhunallata qoqawata apamushayki, kayqa. Noqa kay mikhuqchu karqani, ima mikhunataq kay? Ama apamushayki. Imanashawanki? Ripuy kaymanta. Imanasunki, waway, imanaqtin mikhunawan mich'ashawanki umaymanta. Haku usqhayta wasinchista, imanaqtintaq kay hinata kutirqapunki. Chay kurakachu kay hinata yachachisunki. Ripuy kaymanta, lluqsiy, mana munaykichu. La madre, al verse rechazada, se va llorando a su casa, muy desconsolada. Wiñaypaq kawsay, chaywan Isicha kunan ch'awaykusaq chay wiñaypaq kunan kawsay. Manan kunan kunanmanta wawaychu kanki, manan riqsisaykichu, maypiña kaspapas manan qhawarisaykichu, manañan wawaychu kanki, kawsaypaq wiñaypaq kunan ajina tiyashay kay runaq llaqtanpi. Después de todo eso, la madre agarra sus senos y le echa leche al piso, en simbolismo de que ya no reconoce a su hija. Chiqaqpunima chayqa kaspa, kutipusaq wasiman, chiqaqtama qosayqa niwasqa churiypas, aynapunima kasqa chay ususiyqa, kunanmanta mana ususiychu kanqa. La madre se va llorando Y diciendo que el padre ni los hermanos le habían engañado. Era cierto que Isicha había cambiado y les había desconocido a todas familias. Isicha, kunan ripukusaj. Huk tutamanta hamusaj. Puñunkichis. Mayta purinki. Purisaj huk wasita. Chikaqa, rato kutimunki, noqaña kaypi qhipakusaq. Mamakona. Kay, kaypi kashani. Hamuy, kunan isichaywan puñunkichis isichaywan. Noqaykuna qhawasaq, noqaña. Allí el curaca le encarga a las mamaconas que duerman con Isicha y que la cuiden, además de que le sirvan comida y la atiendan bien como Isicha se merece. Isicha, encima de la cama del curaca, sentada, empieza a pensar. Ay, kunan qusay purin wak llaqtata. Mana mikhunatapis apamuwankuchu chay p'asñakuna. Imatacha ruwanpis. Puñuykakapusaq chikaqa kunan. Ya, en un momento Isicha se queda dormida en la cama del curaca. Ya. Allí, Isicha, por la maldición que le había echado a la madre, se empieza a morir y se queda muerta en la cama. Hace la mamacona para ver a Isicha si está dormida y para darle comida. Rirusa, ya está. Pachapaqaña karusqa, qhawaramusaq imaynacha kashan. Puñushasqara, qhawaykusaq. Isicha, Ichari, Ichari. Wañurapusqa. Imanasaqtaq kunanri, k'amiwanqachá. Asqallanta puñuykuchisaq, hinaspa tatakuraman willasaq. Isicha se queda muerta y allí la mamacona la saca afuera para peinarla, cambiarla y así el curaca llega a la casa y no sospeche de nada. Kunan kaypi p'acharachisaq, asqallanta hinaspa puñunawan puñurachimusaq. Mana k'aminawanqa. Ya está. Apakapusaq, apakapusaq. Arregla bien a Isicha y la vuelve a dormir en la cama del curaca, para que el curaca vuelva y no sospechen de nada. Allí el curaca llega a la casa. Isichayta qhawasaj. Mamakona. Ay, Maypi kashan Isichay. wasipin kashan, wasipi kashan. Isicha. Wañurapusqa isichayki. Imaynan? Ari, wañurapusqa. Isichay. Isichay, rikchari. Rikchari, Isicha, rikchari. Allí el curaca pasa llorando toda la noche al ver que Isicha estaba totalmente muerta. Empieza a llorar y llorar y llorar. Isichay, maypi kashanki, rikchari, Isichay, rikchari. Rikchari, Isichay. Empieza a llorar y llorar y llorar sin saber qué hacer. Y de pronto, Isicha, el curaca empieza a besarla y querer tener relaciones sexuales con Isicha y la empieza a besar. Y allí Isicha se convierte en un burro. Y el curaca se asusta. Isicha, asnuman tukupunki. Kunan noqawan purinki. Haku Isicha, haku. Chakiykita allichimusayki. Compadriwan. Allí, al ver que Isicha se había convertido en un burro, empieza a llevarlo al herradero para que él pueda arreglar y ponerle una herradura en el pie. En la... Compadre, compadre, ¿qué asnuyta apamushayki? Allillanchu, compadre, allipuni, noqaña churarusaq chakichakunaman allinta. Kunitan kutimusaq. Allipuni, allipuni. Allí el curaca se va un momento y le deja al compadre para que él pueda arreglar, ponerle una herradura al burro. Ay, imatan ruwashanki. Ay, achakaw taytayay. Imayna? Rimashanchuna kay asnu? Mana allinchu. Kayqa Isicha puntuchuna kapusqa? Mana allinchu. Imaynataq chayri? Allí, al ver que el burro gritaba y tenía voz de mujer, se convierte en Isicha otra vez. Isicha. Wañusqama kapushan. Mana allinchu. Amparapusaq, amparapusaq. Allí empieza a llegar el curaca y empieza a decirle al compadre: Maypi kashan Isichay. Isichay. Isichaykiqa wañurapunmi. Y allí termina el cuento. Gracias.